Ma alustan kohe ministrist ja küsin ära selle küsimuse, mis tõenäoliselt väga paljudel on hinge peal ja mida tõenäoliselt on teilt ka küsitud, nii korda 1 või 10 ja küsitakse veel, et see pensioni ja tõstmine. Et see on nagu tekitanud sellist hirmu ja paanikat, ütleme nii. Ja samas ka täna terve päeva jooksul me oleme rääkinud, et vajadus muutuste järgel on selge. Samas siin ka härra Settergren rääkis sellest, minister muidugi kuulnud, aga ma teen lühikse kokkuvõtte sellest, et kui me pensionisüsteeme disainime, siis me üldjuhul valime, et perfektselt süsteem ei ole, et me valime mingisugused puudused seal süsteemis või siis mingisugused tugevused. Ja loomulikult inimesed küsivad, aga miks me ei võiks siis valida rikkaliku pensionisüsteemi suure defitsiidiga? Et see on ju ka täiesti variant. Mis te vastate sellele? Aitäh! Ma mõtlesin, te küsite minu käest, et miks pärast me kutsusime Reformierakonna Riigikogu liikmed äriühingutest välja, aga see tõesti omab absoluutselt mitte mingit tähtsust võrreldes selle teemaga, mida me tegelikult siin arutame. Et tegelik probleem laiemalt võttes on see, et meil on demograafia probleemid, sealt tulevad probleemid õigemini. Ja kui me räägime pensionisüsteemist, siis seda hakatakse alati võtma nagu eraldi, et kui suur on pension ja kuidas me suudame seda süsteemi üleval pidada. Siis iseenesest on põhimõtteliselt vale seisukoht, sest et kogu see sotsiaalkaitse pool on kokkuvõttes ju see, mis ühiskond kinni maksab läbi nende inimeste, kes osad arvavad, et ei ole kaulune teemaga. Et kokkuvõttes kõik need kulutused on ju summa summarum ühiskond vaja kanda. Et üks osa sellest on pensionisüsteem. Ja mis eesmärk ju on solidaarse pensionisüsteemi puhul on see, et mingist hetkest alates, kui inimene enam tööturul ei suuda nii aktiivne olla, et talle tagatakse siis läbi nende solidaarse kindlustusmaksete ja ka erinevate süsteemide, kui palju ta ise panustanud, siis mingisugunegi tase nende sisse tulekutes. Ja ausastus on see, et esiteks kunagi see pension ei saa olema väga suur. Meie eesmärk on see, et oleks vähemalt 60% siis mediaan sissetulekust, keskmisest sissetulekust. Ja teine on see, et see süsteem oleks ise jätkusuutlik, et muidugi täna me maksame ka peale 450 miljonit eurot otse riigi eelarvest ja me peame seda tegema selle pärast, et meil ei ole seda pikka aega, kui meie inimesed oleks saanud koguda sellesse ühte süsteemi. Aga pikas perspektiivis me lihtsalt ei pea riigina seda, ei ole võimelised seda üleva pidama. Ja kokkuvõttes on see, et meil jääb töötavad inimesi järjest vähemaks, seda teavad kõik ammu ette, keegi taha sest väga rääkida. Ja teine on see, et tegelikult need inimesi, kes on eakamad, see suhe ühiskonnas oluliselt läheb nagu nende poole kaldu. Ja lühidalt kokkuvõttes, mis ma ütlen, et ega minu sõnum see, et tõstame pensioni ja 70, et ega see ei olnud meie ametlik ettepanek, vaid see oli üks kõige radikaalsemaid võimalusi, mis olid ekspertid ära kirjeldanud selles analüüsis. Aga ma ütlesin selle välja, et tekitada ühiskonnas diskussiooni sellel teemal, et ei ole midagi ise ennast mõistetavad, et ei ole kuskil mingi müts on laual, kes lihtsalt maksab arved, vaid tegelikult tulevikus, kui meie tahame siin saada pensionit, ütleme, asjad tulevad ka, aga tegelikult täna tegema neid muutusi. Ja mis me eile otsustasime valitsuses? Tegelikult me otsustasime ära väga ajaloolised otsused. Suuresti võib-olla tänu sellele, et ma käsin välja selle väga paha uudise. Aga tegelikult me disainime oma pensionisüsteemi ju nüüd väga paindlikuks. Ehk siis esimene printsiip on see, et inimene saaks paindlikumalt valida, kuna ta tegelikult pensioni hakkab võtma. Ehk siis kui ta tunneb tervis, mis iganes põhjused on, et ta tahab varem võtta pensionit, siis ta saab seda teha, aga see pension on nõksa väiksem, aga ta ei ole nii palju kaotu kui täna näiteks eelpensionil minnes. Ja teine on see, et kui ta tahab hiljem minna, siis ta pension on suurem, ta võib võtta vahepeal pensionit, võib katkestada. Ja teine on väga suur oluline muutus on tegelikult see, et sisuliselt me kaotasime ära pensioni ea. Tähendab see hirm, milles me võib-olla vanemad inimesed ka elavad veel varem, kuidagi on kujunenud, et kui sa jõuad teatud ikka, et siis sa järsku ei ole enam ühiskonnale kasulik, vaid sa pead minema pensionile. Et meie vanused ja nooremad inimesed peaksid mõtlema lihtsalt selle peale, et olla nii kaua aktiivsed kui vähegi võimalik, vastavad sellele, mis on võimalused, tervisevõimalused, oskused, mida iganes tööturul olukord. Ja see pensioni iga, mida me siis kirjeldame, et see on arvestuslik iga, see on nagu ankrupunkt selle pensionisüsteemil, kus see pensionisüsteem ise oleks nii-öelda jätkusuutlik, ehk siis see on nii-öelda see arvestuslik iga, mille suhtes see pensionisüsteem on jätkusuutlik.
ja otsustati ära siis niimoodi, et kuni aastani 2026 tegelikult ju meil pensionireform käib, need eelmised otsused, ehk siis pensioni iga tõuseb 65-le. See on ka eksi arvamus täna inimestele, et meie pensioniga on 65. Tegelikult aastal 2026 alles tõuseb pensioniga iga aasta 3 kuud 65-le. Ja sealt edasi saab olema see pensioni arvestuslik iga siis seotud keskmiselt oodatav elueaga. Ja see on need väga suured muutused tegelikult, mis siit toimub. Ja no kohe otse info valitsusest, et selles mõttes, kui hommikul jäi veel kellelegi selgusetuks, et mis siis eile otsustati, et minister siis kinnitab. Ma küsin, no Rootsis on olnud paindlik pension iga juba, ütleme, aastakümneid. Ja ma küsisin enne ka, et kuidas te tagate selle, et inimesed ei läheks 61-aastaselt, eks ole, pensionile. Ja olles ettekreni vastus, ma kohe tulen ministri juurde tagasi, olles ettekreni vastus oli see, et noh, et peab nügima seda pensioni iga võimalikult nagu hiliseks. Nüüd, kui ma saan teie sõnadest õigesti aru, meil kaob pensioni iga üldse ära. Kuidas me tagame selle, et inimesed töötaksid nii kaua, kui siis, noh, ma ei tea, sotsiaalminister tahab või meie pensionikassale oleks soodne, sest et alati on ju olemas oht see, et varem pensionile minnes vajavad nad mingit muud tuge, mis võib samuti tulla nii-öelda sotsiaalministeeriumist vähemalt need kulud. Kõigepealt ma lihtsalt üks kurb naljakas lugu, et mõned aastat tagasi oli üks delegatsioon Saksamaalt, kui ma olin sotsiaalkomisjoni esimees, kes käis siin, oli väga läbimõeldud tegevus, et uurida, et kuidas moodi on võimalik, et Eesti pensionärid on tööturul ühed kõige aktiivsemad Euroopas, et kuidas, mis meetmeid te kasutate selle jaoks, et nad oleksid nii aktiivsed, et millised on teie programmid, kus te seda rahastate ja nii edasi. Siis ma ütlesin, et vaadake, makske ka 320 euri kuus pensionit ja see on väga odav meede selles mõttes, et inimesed on väga aktiivsed, nad on sunnitud olema aktiivsed lihtsalt. Et pigem on probleem, et kõik ei saa olla tervislikel põhjustel aktiivsed ja me peame neid inimesi aitama. Et see ongi tegelikult see lahendus, et ega meie pensionid isegi nende muudatuste tulemusena nad saavad olema vähemalt samas suhtes nagu täna keskmisest sissetulekust. Oht oli ju selles, kui mitte midagi oleks muutnud, siis oleks, kui täna on keskmine vanaduspensioon 44 aasta peale 396 eurot, ja aasta 2040 oleks olnud väärtuses, tänases väärtuses suurusjärgus 280 eurot. Aga kuna enamus inimesi saavad alla keskmise palka, siis nende reaalne pension, mis nad oleksid saanud esimese ja teise samba puhul kokku, on need numbrid, oleks olnud tegelikult 260-250 eurot, mis tähendab seda, et nad sisuliselt oleksid ikkagi tulevikus sotsiaalkaitsesüsteemi osa aegsid läbi toimetuleku toetuse millegi muu. Ja nüüd see muudatus annab meile tegelikult võimaluse maksta tulevikus nii-öelda kõrgemat pensionit, kui see süsteem oleks võimaldanud ja vähemalt ta oleks, ütleme, 60% sellest keskmisest mediaan sissetulekus. See on selline tasand, ütleme, mida inimesed arvatavasti ei oota pikki silmi, et nad saaksid minna nagu Veerpalu oli seal oma hellide võntside ja peaga kuskil Lõunamere saartel puhkamas, või tegelikult see on suhteliselt miinimum tasand, millega on võimalik toime tulla. Ja kui selle kõrvalt on võimalik inimesed töötada, siis ta igal juhul valiku töötamise. Et lihtsalt läbi vaesuse tagame selle, et nad pikemalt töötas? Läbi vaesuse või läbi reaalse pilgu. Et see unistus võib olla, on võimalik inimeste teoks teha läbi kas siis teise samba või ka läbi kolmanda samba panustamise. Aga selline inimesed laiemas laastus peaksid arvestama nende võimalustega, mis pensionisüsteemil on. Ja ma arvan, me peame lihtsalt olema ausad, mis saa inimesi petta. Eriti minu vanused inimesi, kes lähevad aastal 2044 pensionile võib-olla. Just, võib-olla. Et me tuleme kohe ka nende kolmanda samba juurde tagasi. Ja kui ma kõigepealt küsin Oole käest, et Rootsi reformis oma pensionisüsteemi ja tegi ka automaatselt kohanduvaks juba aastakümneid tagasi. Ja pension iga on teil ka kõrgem kui Eestis. Et hommikul sa näitasid seda, et hoolimata valitsusest ja valitsusparteist kõik toetasid seda muutust. Aga ma küsin seda, et kuidas te rahvale selle maha müüsite? Et noh, rahvas on sellega nüüd leppinud, nad igal juhul töötavad kauem ka see paindlik võimalus siis pensionile minna on tõenäoliselt omaks võetud. Noh, mina Eestis täna ikkagi tunnetan teatud vastuseisu sellele, et kuidas võite rahvas enda poole?
Well, actually, I don't think it was that much an issue of public support. It was very much top-down political reform from politicians that decided that they needed to do this. It was not sort of a demanded policy from the Swedish voters. It was relatively unpopular, but there was not much. I would say that there was not very fierce resistance, and I think one reason was that there was such a large unanimity among political parties, so the opposition that might have started thought that the fight that they should try to win was so difficult, since there were all the political parties were more or less behind the pension reform. And that killed a lot of opposition even before it came off the ground. So it was not popular, but it was not very much fighted against either. Ühesõnaga, poliitiline olukord, ma saan, oli selline, et see või poliitiline kultuur oli selline, et kõik said vajadusest aru ja seal taga oli ühine nagu nõusolek. Ma ei ole päris kindel, et kas meil isegi, noh, kui keelse otsuse valguses, päris valitsuses ja koalitsiooniski üks ühene seisukoht sellel on. Ma tuletan meelde, ma olen üks üldse paha inimene, et kui oli majanduskriis, siis ma olin see kärpe krokodil, oli selline komisjon, mäletate, oli krokodilide komisjon, kes iga päev siis teatas, et nüüd krõmpsutasime ära selle asja ja tegime siit seda reformi. Ja ma tuletan meelde, et tookord ju otsustati tõsta pensioni iga siis 65-le, siis sujuvalt iga aasta 3 kuud. Ja ega see oli ka ülevalt alla otsus, aga tegelikult olid inimesed isegi tookord valmis, kuna oli nii avatud kommunikatsioon, et mis need probleemid on, et meie SKP kukkus, kui ma ei eksi, peaaegu üle 20% poole aastaga ja töötus tõusis peaaegu 17%. Et Eesti inimesed on ikkagi, ühiskond on selline vastutustundik, ja kui neile lahti selgitada, et võlg on võõra oma ja et meil on ka tulevik ja meil on lapsed, on ju. Et minu arvates isegi siis oldi ju nõus, et ma ei tea, pensionid ei tõuse iga aasta või mida iganes. Et tookord tehti see 65-le, võibolla oleks võinud teha selle otsuse natuke pikemalt 67-le ära. Aga ühiskonnas ma mäletan, et keegi tegi veel mingi meeleavalduse Riigikogu ees ja seal oli vist, ma ei tea, 12 inimest. Kellest 8 või ühe erakonna liikmed, kui ma ei hakkasin mainima nime. Et ma arvan ka praegu, kui seda valitsuse otsus selgitada inimestele rahulikult, et see 70 aastat hirmu, seda ei tule esiteks, ja teiseks, et mis see loogika on, et siis ma ei näe mingit vastuseisu ja ma ei näe ka tegelikult isegi poliitiliselt väga suurt vastuseisu. Pigem üritatakse, kuna see lugu on kokkuvõttes ju keeruline, et ega väga, väga raske on aru saada sellest pensionisüsteemist, siis üritatakse mingit sellised populistike valedega endale tähelepanu poliitiliselt saada, nagu, et hirmutada, aga kokkuvõttes ma arvan, et sisu poolest see on ju hea lahendus, see vastab tegelikult nagu ootustele ja ta on ka paindlik, et ta ei ole sellega jäik peale surutud. Mis on kõige tähtsam on see, et tegelikult sõnum on ju selles, et me otsustasime eile, et pensionid tõusevad ka tulevikus. Et tegelikult see on see sõnum, mida meil otsustasime. Et pensionid ei vähene tulevikus ilmselt pigem. Tõesti, noh, nagu me täna ka rääkinud oleme, siis põhiliselt, noh, sõnaga, pensionisüsteem on meil selline, et rikkamaks me selle süsteemiga tõenäoliselt ei saa, kui keegi tahab elada tõepoolest hallid vutsidega ja Kariibi mere saartel, sest tõenäoliselt peab sinna nagu ka ise panustama. Et Annika, ma küsin sinult, et no, mida siis ikkagi teha, et me saaksime tulevikus paremini hakkama, kui see tänane seis on, sest et, noh, põhimõtteliselt me nende muudatustega, mis plaanis seda status quo'd säilitama. Ja mulle tänased ettekandjad on väga meeldinud, et nad on hakanud nihutama seda mõtteviisi. Et vale on mõelda pensioniste tulevikust ainult kuluva kontekstis ja eakamate inimeste kui koorma kontekstis. Et kõik see, mida uus eakus tähendab, mida me, no, Tiina Lambomi ettekandest kuulsime ja teise Tiina ettekandes seda, kuidas moodi inimesed saavad olla väga tegused ja õnnelikud töiselt väga kõrge eani, siis ma arvan, et sellist, noh, muutust me näeme, noh, ma arvan, et minu põlvkonnas juba täiesti praegu,
et töötangi kauem, ei ole sellist ühe kella kukkumist ja siis lähen pensionile, vaid kui me veel mõtleme seda põlvkonda, mida me nimetame selleks Z-generatsiooniks või Y-generatsiooniks, kelle jaoks tegelikult valitsus eile tegi selle otsus, eks ole, siis no, nende jaoks on see täiesti pseudo probleem, et kusagil on kellegi mingi pensioni iga on. Et no, võib-olla need inimesed tahavad hoopis äkki 20-30 elada ja võib-olla 40-tes nagu puhata 5 aastat, eks ole. Ja nad ei nimeta seda pensioniks, aga sisuliselt tähendab see mingite säästudest elamist näiteks on ja või vähem aga leppimist, mis on täiesti no, inimeste enda valida ja otsustada. Nii et kõige suurem asi on mõtteviisi muuta ja harjuda sellega, et tegelikult võtame ise vastutust, võtame endale selle õiguse unistada ja küsime endalt rohkem, no millist tulevikku me endale tahame. Et väga, väga põnev oli tegelikult Tiina Veelma ettekannet kuulda just selle nurga alt, et väga, ma arvan, no, vähesed inimesed, no, eriti sellised keskealisi, ka võib-olla no, pensioni ajal lähenevad inimesi, no, mina me hakkasin mõtlema selle, et nad ei küsi endast tavaliselt, millist elu ma endale unistan. Et tundud juba, et no, juba on elatud küll ja nüüd tuleb see pensionipõli ja nüüd ma nagu lähen vaatan, mis ma seal siis oma selle 390 euroga nagu suudan teha. Et tegelikult, mida rohkem me endalt seda küsime, siis ilmselt seda rohkem me ka avame teed endale valikuteks. Aga lisaks mõtteviisi muutusele, ma arvan, on veel nagu 3 asja, mille peale üldse peaks mõtlema nagu selles diskussioonis. Et üks ongi see pensionisüsteem, selle muutmine, no tegelikult mul on väga hea meel selle üle, et valitsus on võtnud siin samme ette ja sellise pikaajalise lahenduse ka otsast pihta hakanud, aga loomulikult peab seda kõike jätkama. Väljamaksed, samuti kuidas stimuleerida inimesi rohkem koguma, nii et lisaks selle pensionisüsteemile ka kogumissüsteem, paremad kogumislahendused. Aga 3. asi on ikkagi elustiil. Et kuidas moodi nagu, inimesed nagu järgjärgult sinna uude ellu saavad sisse, kus töö elu ei lõpegi võib-olla, kus tegelikult me no, elamegi palju kauem. Ja võib-olla no, elame vahepeal natuke kehvema tervisega, aga me midagi ikka toimetame. Ja nagu üks suur müüt, mis sellise elukestva õppega minu mõelest nagu lendu läinud, on see, et me peame kogu aeg õppima. See tekitab nagu tunde, et me peaksime olema mingisugused multitööriistad. Et noh, eile ma oskasin seda, siis nüüd homme seda oskust enam vaja ei ole, ma pean uut õppima. Et noh, tulebki silme ette selline nagu noh, multitööriist, kus igast nagu sellisest vahest tuleb välja mingi saag ja haamer ja mingi käärid ja trell ja lusikas, eks ole. Et tegelikult see on vale, sellepärast, et see, kuhu tööturg maailmas liigub, on hoopis hüperspetsialiseerimine. Ehk kui inimene oskab ühte mingit asja, väga spetsiifilist asja teha nagu suurepäraselt, siis ta võibki seda suurepäraselt teha. Ja noh, turg on järjest enam globaalne. Ka teenustel, kus varem pidi olema füüsiline kontakt, näiteks ma ei tea, meditsiinis, eks ole. Ma arvan, 40 aasta pärast on täiesti tavaline, et kusagil see võib-olla nõustab siin hoopis India või ma ei tea, Brasiili arst mingil teemal, eks ole, et see ei olegi mingi müstika, on ja et on olemas automaattõlge ja mis kõik kõnetuvastused ja sellised asjad on ju tehnoloogia on olemas selleks. Et sellepärast selline kohanemine ja õppimine ja positiivselt sellele vaatamine kui võimalusele on minu mõelest see pakett, millest oleks rääkima. Mulle väga meeldib ja Annika räägib sellest suhtumise muutmisest ja ma näen seda poliitilisel tasemel. Et kui räägitakse pensionides, siis silmes on tänased pensionärid ja väga õigustatud. Et ka poliitilise poole võt vaadatuna tegu on no, väga suure hulga inimestega, kes on ühiskonnas tegelikult aktiivsed ja kes kindlasti käivad ka hääletamas, sest et nendel on kohusetunne. Aga kui me räägime pensionisüsteemist, mitte pensionidest, siis me tegelikult ei tee seda pensionisüsteemi ju tänastele pensionäridele, vaid me teeme tegelikult noh, oma lastele, meile, endale ja see perspektiivi tunne kaob nagu ära. Ja ma sain kõige rohkem peksa tegelikult selle 70 aasta pensioni hea jutu eest ju täna 73 aastaste inimeste käest. See ristisid mulle ja olid väga pahased, et miks ma tahan nende pensioni iga tõsta 70. Aga see on see müra, see on see kommunikatsiooni müra, mis taest tahtnud tänapäeval tekib, et kuna selle infot on tohutud palju ja siis tuleb järsku, noh, üks sõnum murrab läbi, mis on tugev
ja sinna tekib mingi müüt, noh, näiteks ka Laar arvatavasti tegelikult ei jätnud lehmi seemendamata ja ei läinud tema pärast selle põllumajandustuksi või neid näiteid on küll. Aga see mõtteviisi muutus ka meie vanustele ja noorematele, tõesti ma olen nõus, et peakski olema selline elukestev õppe ei ole nagu selline, et sa istud seal kooli pingis eluaega, vaid et sa tegelikult kohaned ja sa ennast täiendad. Ja Peep Peterson istub üleval vaid neile ametiühingute volikogu ees sooduspensionite küsimusega näiteks. Ja see on asi, mida me peame koos ära lahendama, koos töö- ja terviseministriga. Et need samad meetmed, mis on vaja, kui me selle sooduspensionisüsteemi ühel hetkel kaotame, mis on ajast ja arust, et mis on need meetmed, mis on need võimalused, et need inimesed ju oleksid ühiskonnas aktiivselt edasi, kes on teinud mingisugust sellist tööd, mis on need tervisele hakanud või mida iganes. Et see on ju see väärtus, mis on meil üldse ühiskonnas olemas, see on inimene, inimesi on meid vähe. Me peame olema paindlikud, et leida võimalikult personaalselt lahendusi ja odavam on investeerida inimesse targalt ja pärast saada palju rohkem tagasi kui see, et ma olen näinud ka sotsiaalkaitseministrina, et me ehitame sellised universaalsed suuri skeeme. Aga meie ühiskonnas need ei tööta. Võib-olla mõnes suuremas need töötavad, aga meil lihtsalt need ei tööta. Personaalne vähenemine, ka isegi sellises koledas asjas nagu pensionisüsteem on tegelikult võimalik. No ma saan aru, et see valitsuse eelne otsus sisuliselt ongi personaalse pensioniplaani nagu kasuks, eks ole, et iga üks otsustab täpselt ise. Loomulikult on inimesed mures, kui nad tõepoolest näevad ennast, siis kujutavad ette tänase 70-sena, võtame selle 70 praeguseleks, ja kujutavad ette, et nad ei jaksa selle ajani nagu töötada. Tegelikult on ju praegu ka riigil mõningad meetmed, mis peaksid neid selles küsimuses aitama ja täna kukuvad inimesed ka enne pensioni iga töölt ära peamiselt kahel põhjusel, need on tervis ja oskuste teadmiste vananemine. Ma küsin Oole käest, et kuidas te Rootsis seda väldite, et veel enne seda kas või seda 61. eluaastat, täna on see, eks ole, otsus, ma lähen 61. mitte nagu sunnitud käik, aga võib-olla just tervise või teadmiste vananemise põhjal pead sa nagu lahkuma, et kuidas Rootsis toetatakse neid inimesed, kes tegelikult ei tahaks pensionile minna, aga on mingil põhjusel sunnitud. Ja siis arutame selle üle, et kuidas Eestis saaks seda teha. Well, there is, if you, as in Estonia, I guess, there's a disability benefit mm-hmm. scheme. And if you are unable to work due to sickness or health problems, or then you have the right to have a disability benefit. It's not considered as a pension in Sweden, but it's considered as a sick benefit that continues up until you are 65, and the government will pay your old age pension contributions on the amount that the sick or disability benefit amounts to. So in a sense, the government goes in and takes the role of the employer if you were still working and pay the pension contributions. But it's the same in Sweden as in many other places. If you are unable to work due to health problems, you will have a relatively low sick or disability benefit, and also your old age pension will be relatively low. Aga need... That's a translation for you? You're right. Aga... You already understand the Estonian language. No. It's easy language. Aga kui... puudega inimesed, kes saavad puudega inimese toetust või siis töövõimetustoetust, kas nad lähevadki siis reaalselt kõik 61 pensionile? Et kas see muutus toimub just selles eas või puud näiteks 65. eluaastal? No, quite few of those. It's actually, they have the right, to, like anyone else, to pick up also their old age benefit at 61. It will not reduce their disability benefit. So just as if you were working, you have the right to pick up the benefit at 61. It will be even lower than at 65, actuarially reduced. But it's quite uncommon. It does happen, but it's quite uncommon that people with disability benefit choose to pick up their old age pension at 61.
So I guess that they at least consider their disability benefit as sufficient to survive on, even though it's not comfortable. Selge. Eestis no on meil ka töö võime toetuse süsteem. Ja no rakendunud küll nüüd mõned kuud ainult, mis peaks tegelikult lahendama need probleemid, et inimesed võib-olla ei jaksa või suuda pensioniani töötada või siis selle hetkel, kui nad tahaksid pensionile minna, ütleme siis tulevikus. Ma usun, et võib-olla nende tuleviku põlkondadest, kellest, no, me siin, kelle jaoks tegelikult see süsteem lõplikult rakendub, aga olgem ausad siiski, kui 2027. aastast hakkab ikkagi pensioni, no, iga siis nii öelda tõusma, eks ole, et ja peale seda on null või? No tähendab, jah, vabandust, tõuseb sinna maani nagunii. Praegu tõuseb 3 kuu kaupa, siis ega need arvutused näitavad, meie laias laastus umbes kuu või poolteist aastas on see keskmise eluea tõus, mis mõjutab pensioni iga, et mis see graafik on. Et isegi pärast seda ta hakkab laugemalt minema kui seni. Jah, absoluutselt. Et see kindlasti puudutab ka neid inimesi, kes täna on ju keskeas, eks ole, ja kelle puhul need samad terviseriskid ja töövõimetuse riskid tulenevalt või ütleme siis nii-öelda hariduslikud riskid, ehk siis see, et nende teadmised või oskused ei ole enam asjakohased, sellepärast, et nagu me teame, eks ole 21. sajand on see, kus teadmised vananevad tõenäoliselt mitte aastatega, vaid kuude ja päevadega. Et kuidas nendele inimestele, mida nendele saab nagu rahustavalt öelda, kas sotsiaalministeerium on sellega arvestanud või Annika, tahad sina ise vastata, et mida neil inimestele öelda? Võib-olla minister saab hea idee pärast, mida teha. Ma olen kesti kaval. Ma arvan, et see mure, mis on õhus, mida niisi su küsimused viitavad, et on täiesti põhjendatud, sest seda muret räägivad oma kogemustest need inimesed, kes on täna eakad, 65 pluss ja nad näevad, kui raske nende oma tervisega on töötada. Ja see on täiesti arusaadav, et nad väljendavad seda muret, helistavad ministrile ja ütlevad, et see ei ole õige otsus. Aga eks ole, noh, mina arvan jällegi, et minu elu saab olema selline 30-40 aasta pärast nagu sutsu teissugune. Ja sellepärast ma arvan, tulebki niimoodi empaatiaga suhtuda sellesse muresse ja võtta seda nii-öelda pardala, aga mitte jääda seisma. Nüüd on siis küsimus, mida teha. Mulle väga meeldis see ettepanek, et ükski tööandja ei tohiks inimest lasta pensionile ilma, et oleks veendunud, et sellel töötajal on, kes nüüd läheb pensionipõlvele, on digioskused. Minu mõelest see peaks olema täiesti elementaarne ja siin võiks mõelda mingid nutikaid asju, kuidas sellist asja kuidagi stimuleerida, et seda juhtuks. Teine teema, mille peale ikka tuleb alati mõelda, on see ümberõppe ja selle soodustamine, aga mõtleme korraks selle peale, et kuidas toimub õppimine. Et on see 70-20-10 reegel. Et 10% ainult me õpime koolis, käite loengutes, lähete kutsekooli, õpetaja räägib, ainult 10% õppimises toimub niimoodi. 20% umbes toimub sedasi, et keegi näitab ette, juhendab, annab nõu, siis me õpime nii palju. Ja 70% me õpime tegelikult ise tehes. Ehk kõige nagu efektiivsem õppimine on see, et inimene hakkab nagu ise katsetama. Natukene saab kuskilt abi ka võib-olla, kui tal on digioskused, mina ei oska ammu enam kõike seda teha, mida iga uus arvutisüsteem mingi versiooni uuendus endaga kaasa toob. Ja ma sain aru, et minust umbes 15-20 aastat nooremad inimesed oskavad seda sekunditega ja ma ükskord vaatasin, kuidas üks meil oli tulemas üks praktikant, üks noormees suvel, et kuidas tema vastab küsimusele, kuidas seda mingisugust asja seal programmeerida, mida programmeerime, mingit rakendust kasutada ja mingid asja ümber seadistada. Mida ta teeb? Ta googeldab. Ta on nagu sekunditega käest, ta paneb selle video käima, et ta oskab seda teha. Selleks ei pea minema kursustele. On enese abi põhimõtteliselt. Ja seda võib teha ka see samane proua, kes seal videos oli enne, kes 90-selt õpetab teisi prouasid, kuidas kududa, mingid uusi mustreid teha ja vaatabki Facebookist, mis on toredad trendid ja mõtleb asju välja. Nii et tegelikult digioskused on, ma arvan, see suur samm ja siin, ma arvan, riigil tegelikult oleks vaja panna helged pead tööle ja otsida lahendusi, piloteerida, proovida.
Noh, ma arvan, et see on asi, mida nagu mina küll julgeksin teha Euroopa Liidust sotsiaalfondi rahadega, sest see on väga jätkusuutlik asi, mida inimestel õpetada. Võib-olla mõned senised programmid võiks siis äkki hoopis kinni panna või kuidagi allapoole tõmmata, kui need ei ole nii pika perspektiiviga. Ja kolmas mõte, mis ma siin ütleks, on see, et vaadake, kui nagu ühiskond paraneb, siis tegelikult üks suur teenuste tarbijate seltskond on need samad eakad inimesed ise. Ja ma arvan, et seetõttu eakamate inimeste oskused teenuse disainis lähevad väga kõrgesse hinda. Sest noh, kogu see user experience lähenemine, et noh, sa teenuse kasutaja on osa disaini protsessis ja loome protsessis on ju täna juba kohale jõudnud, mida aeg edasi seda rohkem on vaja teenuseid, igasuguseid tooteid, just teenuseid eakamatele. Siis ma arvan, et nemad on varsti tuleviku innovatsiooni kese, sest nad ise loovad need teenused. Nii et selle peale võiks mõelda. Ma ei võta sinu ettepanekuid üle. No miks? Ma arvan, et on väga hea. Ma ütlen praegu siin jutus, et ma arvan, et neid tuleb veel mõelda välja, et mida saab teha. Aga mis ma tahtsin öelda, et just see suhtumise muutumine, et iga inimene on ju lõpuni oluline meile. Ma ei tea, mida tuleb teha, et kui lihtsalt rääkida sellest, et meid jääb vähemaks ja et meil ei ole tööjõudu ja nii edasi. Ma olen seda rääkinud aastaid tegelikult. Annika on sellega tegelenud teaduslikult ja analüüsinud ja seda rääkinud. Aga nüüd järsku, no mitte järsku, aga tegelikult ka ettevõtjad ju täna muretsevad kõige rohkem selle üle, et neil pole töötajad. Tegelikult see on väga tõsine probleem. Ja küsimus ei ole mitte isegi enam selles, et siin Tallinna Harjumaal, kus on ma ei tea, 3,3% on töötuse määr, see on ju tegelikult juba majandust igate pidi pidurdav määr, et alla 5 kukub, siis on juba väga halvasti tegelikult, aga meil ei ole näha, et kuskilt see laheneks ja kus need resursid on. Mulle meenub, kui me tutvustasime seda vanemüldisüsteemi, siis Annika näitas seina peale neid numbreid või seda kooki, et kes on siis tegelikult aktiivsest õivest väljas. Ja need ei ole mitte ainult eakad inimesed, neil on tegelikult, meil on terve hulk noori, kes täna kukuvad koolist välja ja kes ei ole absoluutselt aktiivselt tööturul ja nad ei kavatsegi absoluutselt seal aktiivselt olla. See on tegelikult väga suur hulk inimesi. Ja kui me vaatame tööjõu reformi, mida sa küsisid, et tõepoolest ega ta ju alles käivitub, aga see filosoofia on ju totaalselt teissugune, kui on seni olnud. Et kui sa oled töövõimetus pensionär, keda meil on suurusjärgus 100 000, siis sulle makstas seda olematut töövõimetus pensioni ja põhimõtteliselt sa nagu trackit maas, et noh, ole seal siis forever. Aga nüüd on ju nii pidi, et me üritame selgeks saada, et kas on midagi, mida see inimene teatud toel on võimalik ühiskonnas tegema. Ja teine asja on siis see, et minu unistus sellest töövõimereformist on see, et kui me vaatame, et miks on see pensionireform, vanemahüvitise reform, peretoetuste reform ja tegelikult kogu sotsiaalne teenuste osutamise reform, tegelikult metsikud reformid praegu käivad, ma naljata. Siis me peaksime suutma tekitada olukorra, kus ka selles töövõimetussüsteemis me hindaksime ära selle inimese tervisliku seisundi potentsiaali, nii et mis temaga võib juhtuda heas mõttes või halvas mõttes. Aga me hindaksime ära ka selle aala selle tee, tema voodist, tema kodus, kuidas ta sealt välja saab, mis teenused ta vajaks sellest ja nii edasi, et ta tekiks selline personaalne teekaart. Ja tema ei peaks muretsema, kas ta saab omavalitsusest toetust, saab riigit toetust, kaasta, on see tervise süsteem läbi haigekassa või mida iganes. Et täna see on nüüd täielik puste, see on silotornide tohutu väljakal. Et meil on võimalik seda teha tegelikult. Meil on see, kõik need teadmised ja informatsiooni liigutamise võimalused olemas. Et see on see unistus, mis võiks tekib. Ja sealt tekibki see paindlikus, millest me ikkagi räägime. Et see on isikupõhine süsteem. Kogu see sotsiaalkaitse on tema põhine. Kui tal on erivajadused, on see ühtepidi, tuleb ta vanusega sisse, on ta teistpidi, tervisehädad, mida iganes. Et need nõuavad sellised nagu päris karme nagu, noh, arusaamade muutusi. Ja just nimelt ka otsustajate poolt, sest et me oma majas ka, meil on kaks ministrit, me saame vähemalt erialased normaalselt läbi. Haigas sõib oma poti, töötukas sõib oma poti, tervisehämmed toimetamine, mul on SKA. Meil on oma valitsused, kellega riigi peab kogu aeg sõda, et kas tõstate seda toetuse määra või tõsta. See on ju tegelikult haige, kui see inimese poolt seda vaatab, et mis see tema asi on, mis institutsioonid on olemas, tema tahab siseneda ühe ukse kaudu ja saada seda tuge. Selle pildi muutmine selle inimese poolt vaadatumaks, see ei ole üldse mingi valimuspropaganda, sest valimiste selle jutu eest ühtegi äärt ei saa. See on tegelikult otsustajate analüüsi koht, et me arendame erinevaid torne,
nad ei haaku oma vahel. Ja tulemus on selles, et me raiskame tohutu palju raha. Mina julgen välja öelda sotsiaalkaitseministrile, et sotsiaalsüsteemis ei ole vähe raha. Meil on seal väga palju raha. Meil on ka inimressurssi väga palju, aga me absoluutselt ei oska seda kasutada nii-öelda süüriks. Ma võin siin pikalt rääkida. Aga... Mulle väga meeldib, et meil on minister, kellel on unistus, et ei häbene, et natuke soft olla. Aga... Ma võin selle teema veel laiemaks tõmmata. Ma võin selle teema veel laiemaks tõmmata, et jaa, et võt, need on kõik õiged mõtted, mida minister räägib. Et, aga ma mõtlen, et no jah, aga no see kukkumine meil ikkagi no, demograafias on nagu no, järsk. Ja nii kaua, kuni me räägime kogu aeg sellest aukude lappimisest, et noh, äkki siit saame efektiivsemaks ja noh, see on kõik okei. Okay. Noh, lõppude lõpuks me peame ikka tulusid suurendama. Et ühel hetkel enam nagu on noh, neid organid, mida amputeerida põhimõtteliselt või kuidagi moodi noh, kohti, kust kärpida või veel efektiivsemaks saada. Noh, varsti väga palju enam ei ole. Ja noh, Eesti maksusüsteem või maksukogumine on maailma efektiivsem. Eesti haigekassat peetakse maailma üheks efektiivsemaks. Noh, vähemalt nende jaotusloogika järgi. Aga et noh, ma arvan, et mille üle me peame järjest enam mõtlema, on see, et kuidas moodi me saaksime teha järjest enam sellist tööd, kus palju tööjõudu ei ole vaja, aga see loob palju lisaväärtust. Ehk iga kord, kui keegi räägib, et oi, näete, nüüd me avasime uue tehase, siia me saame võtta 300 töölist, kes ometigi saavad seda kõike lihtsalt teha, nüüd on nagu siin meie vallas on tööjõu probleem lahendatud aegade lõpuni, siis noh, minul kohe hakkavad külma judinad jooksma sellepärast, et see on nagu noh, väga lühiajaline lahendus tegelikult, et palju parem oleks meil saada siia selliseid ettevõtjaid, kes ütlevad, et me võtame, ma ei tea, 10 tükki, aga need nagu maksavad nii palju makse, et 100 inimest saada rahulikult olla, ma ei tea, õpida või saada oma operatsioone tehtud või kusagil pensioni saada. Nii et tegelikult nagu see, noh, millist tüüpi majandust me tahame, et neid tulusid teenida, on nagu võtme teema, sest noh, see kärpimise teema ja kokkuhoidmise ja efektiivsuse suurendamisega, noh, sellega peab jätkama, aga siin varsti on nagu sein ees ja pole enam sealt seinast võimalik läbi minna. Et me oleme lihtsalt nii väike ühiskond. Noh, inimeste arvu poolelt ja majanduse suuruselt, et ainuke viis on lihtsalt teha tärgamat tööd ja saada rohkem tulu. Et vajadus ei rahulduda, sest ega vajadused ei vähene. Inimeste kodanike ootused ju tõusevad kogu aeg. Et noh, see on see tegelikult see konflikt sellest pensionidebatis ka, et noh, kuidas nüüd nii, kuidas nüüd see halb uudis tuleb, et meie, kes me kogu aeg tahame nagu paremini elada, me vanemad nagu vähem pensioni saama. Noh, kes, noh, nii halb uudist on keegi teha ei saada. Ei, absoluutselt nõus ja tegelikult on ju küsimus selles, et mitte kui palju meid ilmtingimata on, kes seda süsteemi üleval peab väiku rikkad me oleme. Ja selles osas, ma ei tea, mulle endale tundub, et valitsus võib-olla natuke oma seda oksa ise saeb, et kui me tahame teha majanduse struktuuris nagu mingid hüppeid, et teisest küljest ma vaatan, et migratsioonikoodi tingimusi sai nüüd pisut nagu kohendatud soodsamaks just nendele sektoritele, kes kasutavad noh, tööjõudu ja kes ei paku nii suurt lisalt väärtust võib-olla, kui me tegelikult tahaksime. Et ma ei tea, kuidas minister kommenteerib seda. Ma ütlen ausalt, et sa oled esimene inimene, kes ütleb selle välja. Meil oli väga kõva vaidlus eile valitsuses ka täpselt samal teemal, et Isamaad on siis kuidagi peetud, et me oleme konservatiivne erakond, me olemegi. Konservatism ei ole siis see, et me peame olema suretud, me saame aru, mis on tööturu vajadused, ettevõtluse vajadused. Ja mille me langetasime mõned kord tagasi, mis otsuse, mille pealt läks välismaalaste seadus riigikogusse menetlusse, oli just see, et me võtsime maha need kvoodid ja need piirangud nendes sektoritest, kus on võimalik maksta kõrgemat palka ja mis on tootlikumad, see IT ja kogu see valdkond. Aga nüüd siis oli ka teine pool, mis me siis eile otsustasime, ehk siis meil on olemas põllumajandussektor, meil on olemas teenustesektor, mis puhutab eelkõige, et me hotellindust kõike seda poolt, kus ei maksta tegelikult täna kõrget palka inimestele. Ja see surve oli peal, et me lubaksime siia siis just nimelt seda odavat tööjõudu. Ja no üks küsimus on see kontrollitud nagu sisserände teema, aga tegelik küsimus, mille üle me vaidlesime, mis oli minu seisukord või meie seisukord, oli see, et me jube nagu mugav oleks minna selles suunas, et vaadake, meie inimesed selle palga eest ei ole nõus tegema enam seda tööd ja võtame nüüd siis olevat tööjõudu sisse. Aga tegelikult see on nagu mentaalselt või strateegiliselt vales suunas minek, nagu tegelikult nagu ise ütlesid.
et tegelikult tuleb tõsta tootlikkust ja suuta meie inimestele rohkem palka maksta. Et see võib olema kaalutud otsus ja mida me tegelikult otsustasime oli see, et hooajatöö, see on konkreetne Euroopa Liidu direktiiv, mis asja on hooajatöö, see on kuni 9 kuud. Mina ise olen ka maasika kasvataja poeg, müün Tartu Turu maasikat, kes tahab tulla suvel ostma. Et tegelikult juba sel aastal oli olukord, kus küsimus on isegi palgas, lihtsalt ei olnudki võimalik leida inimesi, kes näiteks tuleks seda hooajatööd tegema. Et noh, siin võib teha õpendusi, aga põhimõtteliselt ma olen nõus selle suunaga, et mõtleme läbi, et pigem näiteks ma ütlen, et mul on väga tulevikus näiteks, et me osa Eesti pensionifondide rahast mitte ei anna Rootsi pankadele, vaid investeerime Eesti majandusse targalt, niimoodi, et see mitte ei kao ära, aga toodaks siin tootlust, et siin mingit väärtust on, sest et pensionifondide raha on kokkuvõttes kõige odavam raha, see on meie raha, ja see ei ole mingi populistlik jutt, et seda on võimalik teha, kui seda nutikalt läbi mõelda. Jaa, siin on palju on tegelikult seadusandja kätes, sest siis tänane seadus ei luba seda võrkselt teha. Nii et, aga täiesti päri, et noh, me peame igalt poolt nüüd võimalusi otsima ja kui veel need võimalusi otsida, me ikkagi püüan nagu jälle selle juttu nagu tulu poole peale keerata. Ja siis noh, mõtleme korraks selle rahvastiku augu peale, mis meil tekis 90-ndatel. Noh, kui olid väiksed põlvkonnad keskelt läbi 6000 inimest või last aastas sündis vähem. Ja see rahvastiku auk on meil täna jõudnud siis kusagile niimoodi keskkooli lõppu ja noh, sinna kanti, eks ole, et varsti hakkab ülikooli minema. Seda nagu noh, loomuliku iibega ei ole võimalik enam täita, eks ole. Seda saab ainult täita rändega. Ja minu mõelest siin peaks mõtlema selle peale, et kuidas me saaksime seda rahvastiku auku noh, keskelt läbi 10 aastat 6000 inimest, noh, nagu lihtsalt üldist on suured numbrid praegu, umbes 60 000 inimest on ju, mõelda, kuidas me näiteks 10 aastaga nagu, noh, kas ju poole sellest rahvastiku august suudaks kuidagi täita. Me võiks hakata mõtlema niipidi. Ja minu mõelest väga nagu hea mõte, mis võiks teha, on see, et meil on Eestis suurepärane haridussüsteem, miks mitte me ei tekitaks selliseid liikumisi, et me saaksime siia Eestisse kooli õppima, juba gümnaasiumisse õppima näiteks nutikaid välismaalasi, kes lähevad siia ülikooli. Ja noh, ütleme, Eesti on siiski nagu väga äge maa, kus teha uusi asju. Meil on nagu see muutumiskiirus on veel endiselt olemas, ma arvan, natukene küll hakkanud raugema, aga noh, siin on võimalik teha asju. Me oleme väike ühiskond, siin on kõik tunnevad kõiki, ahelad on lühemad, see on selline hea prototüüpimise test ground, nagu öeldakse, mingite muudatuste tegemiseks. Nii et noh, miks me ei loo nagu Eestist sellist magnetit heas mõttes nagu noortele talentidele, et ärme räägime ainult neid noh, sellise peredega programmeerijatest, eks ole, kes tulevad siia pika ambaga, kes võrdlevad meid Silicon Valley ja muude ägedate kohtadega, kus neil nagu lastel on koolikohad ka olemas ja abikaasatele ka midagi teha, aga miks meil ei võiks olla noored? Noh, mõelda nagu natukene strateegilisemalt nende gruppide peale ja noh, jällegi ärme jää nagu ühe selle nupu peale lootma, et vajutame nagu ühe nupu olla kõik nagu õnne nõuel, vaid noh, see on suur keerukas kombinatsioon, aga ma arvan, et vaadates, milline on meie nagu noh, sotsiaalkindlustussüsteemi terviseks ole, milline on meie demograafia, milline on meie majanduse suurus, siis noh, me peame kõike proovima. Me oleme siin nüüd ainult kõik küptasin mitu tundi, aga üks idee, millega oleme tööd teinud ja sellest natuke kirjutatud ongi tegelikult see, et me oma enda haridussüsteemist ja eelkõige kõrgharidussüsteemist me teeksime immigratsioonipumpa. Ma kõjutan ette, Ekre praegu ehmatas ära. Aga tegelikult, vaata see, mida ainult praegu kirjades on, meil on väga hea tasel tegelikult see sama kõrgharidussüsteem ja see võiks olla see, mille läbi me tegelikult siia inimesi toome. Et see on üks nagu filter, me panustame sinna, kui nad jäävad, on väga hea, ega me ei saa kedagi sundida siia. Aga see nii-öelda, noh, immigratsioonipump on tõesti liiga karm sõna, ma arvan, et isegi mõni pole minu erakonnast lematud ära, aga laias asus saate aru sellest ideest, et ainult läbi selle filter tegelikult on ju see koht, et kui lõpuks jääb siia inimene, kes vaatab, et see on väga lahe, seltskond siin elab ja väga lahedat kombed ja kliima on ka täitsa okei, et saab oma ideid ellu viia suure pärane. Siks on natuke naiivsed unistused, aga kui midagi ei tee selles suunas. Miks mitte sinna investeerida ja tõesti ka osaliselt maksta see haridus kinni nende inimestele? Miks mitte? Tundub täna täitsa aju vaba, aga me ei saa elada nendes raamides, kus me oleme elanud viimased
noh, ma ütlesin, et seisak on. Tegelikult ma ei mõelnud seda, et mitu nüüd määrust see valitsus nüüd töötegevuskavast ära teed, vaid tegelikult seda, et me peame mõtlema välja sellest raamist ja vaatama, mis me ümber toimub. Minule isiklikult ei tundu see idee üldse nagu eriti uuenduslik, et minu mõelest on see selline mõnes mõttes nagu loomulik tee selle pärast, et mida noorema inimesele sa siia tood, seda kiiremini ta siin kohaneb, tõenäoliselt kui ta on siin 3 või 5 aastat õppinud, siis on tal kohalikud kombed selged ja ta tõenäoliselt saab siin ka paremini hakkama ja tõenäoliselt saab siin ka pikemalt olla. Tõsi, see ei ole nagu midagi väga murrangumist, aga küsimus on selles, et mis me siis teinud oleme? Ja see ei ole selline koht, et me istume jalg üle põlve ja ootame, kui kõik nagu siia kohale tulevad, vaid me peame ikka väga palju vaeva nägema selleks, et siia keegi tahaks tulla ja teaks tulla. Et see ei ole lihtsalt ootamise töö, et selleks on ka lihtsana tunduvaid ideid mõnikord maru keeruline ära teha. Ja sellest sõltub see, kas tegelikult on tulemust või mitte, ei ole. Sest ülikoolid ise on, eks ole, tulenevalt sellest rahvastiku august, eks ole otsinud endale nagu väljapääsu, et kus siis saada seda rahvast, et mulle tundub, et ülikoolid ongi jäänud selles otsimises nagu väga üksi ja sellel ei ole nagu sellist süstemaatilist lähenemist. Ja mõni aasta tagasi me praksises kolleegid tegid uuringu ka, et üldes, et rahvusvahelistumine kõrghariduses on Eestis väga hästi läinud, aga läinud nagu niipidi, et Eestis on keda välismaal õppima, et siis see tuleb palju vähem. Vaadake, tegelikult kui me natuke pingutame, siis me suudame luua Eestisse väga hea elukeskkonna, et enda ideid ellu viia. Vaadake meie loodust või tõesti elutingimises või Tallinnas siit, ütleme, reedelt on raskem, aga põhimõtteliselt sa oled 20 minutiga, et sa sellises looduskainjus kohas ja hingad värsket õhku ja jood head vett. Ja sa vaatad meie, ma ei tea, peretoetuste või laste, mis iganes, kui me seda vanema hüvitise ära teeme nüüd, mida ma algirjastin täna, selle süsteemi paindlikus ja nii edasi, siis tegelikult siin oma peret luua ennast teostada võiks olla maailmas, kui sa vaatad kogu maailma, üks väga okei koht. Kui me läbi selle hariduse tõmbame siia, siis parimad ajusid maailmast, või lihtsalt ajusid tegelikult, kes on võimlis õppima kõrgkoolis, ma arvan, see on väga hea eeldus. Mul oli tundub kohalikud valimised on üks selline hästi ajuvaba tegevus, et ma olin Tartus linnapea kandidaat eelmine kord ja et mida seal ikka räägid, et ma luban, et teed saavad korda ja mida iganes, et no mis vahet seal on. Aga tegelikult Tartu on üks kummaline koht, et ta on ülikooli linn, sellel on üle 20 000 tudengi, nad elavad seal vähemalt, ütleme, 4-5 aastat ja nad jäävad minemaselt. Tartu on tegelikult üks kiiremini vananev linn, see on hästi suur saladus, aga tegelikult niimoodi on. Minu küsimus seal oli, et aga miks selle 5 aasta jooksul ei suuda siis see linn kuidagi moodi tekitada olukorda, et vähemalt mingi osa nendest tudengitest võiks sinna nagu pesitsema jääda ja seal hakata pakkuma oma teadmisi ja tegevust. Et mõnes mõttes see loogika võiks ka Eesti väikse saarekese puhul nagu maailmas toimuda, et kui me saaksime need inimesed siia, siis mida me pakkume, kui nad oma loengud ära istuvad siin. Ja kui osa siia jääks, oleks see suurem pärane ju võimalus meile. Et see on see loogika. Vabandust, me oleme siin kahekesi nüüd kütnud kõvasti. Jah, aga me hakkamegi lõpetama, kui ma vaatan närviliselt, vaatan juba kella, et me oleme täna rääkinud ka suhtumisest vanemajalistesse ja siin, et see tekitab ise enda vanaks saamine, tekitab hirmu ja ebakindlust ja ega me ei taha nende vanemajalistega eriti nagu tegemist teha ja paremule tööle ka ei tuleks üldsegi segavad seal. Et kuidas hinnata, et mina olen ise ka kuskil kirjutanud öelnud, et tõenäoliselt vanemajalised lähevad tööturul vast väga hinde, sellepärast, et lihtsalt mitte kedagi pole võtta. Kui ma siit kõrvalt kuulen, et Annika ütleb, et me võiks ikkagi rohkem tudengeid, vähem 30 000 eks ole tuua, valitsus on nüüd leevendanud neid tööle tulemise nõudeid, palganõudeid, eks ole, et kas me läbi selle kuidagi mõnes mõttes ei tee ka oma vanemale põlvele nagu karuteinet või ütleme, et see demograafiline hauk on ikkagi nii suur, et meil läheb ka neid vanemajalisi vaja ja nende olukord ka töökogu kindlasti paneb. Ja ma arvan, et see viimane on ikka õige, et meil ülespoole kassamise reservi on kõvasti allapoole kukkumise nagu ruumi enam praktiselt ei ole. Et me peame kõike tegema ja vanemajaliste puhul ma arvan, on väga oluline suhtumise muutmine ja tegelikult hakata järjest enam mõtlema, et kuidas moodi
mis on see väärtus, mida nemad oskavad unikaalselt luua võrreldes näiteks nooremate inimestega? Mis on need oskused ja teadmised, mis on neil olemas ja mida nad saavad edukalt värskendada ja kenasti anda. Et me peaksime natukene selle teemaga pead murdma ja vaeva nägema ja pisut võib-olla piloteerima, prototüüpina, proovima. Töötame läbi need lahendused ja küsimused, miks need inimesed heituvad sealt tööväljakutsetest kõrvale, eks ole. Miks nad jäävad kõrvale? Kindlasti see paindlikud töösuhted on üks väga oluline teema. Ja siin on seadusandjal ka tegelikult oma jagu tööruumi, et seda vaidlikkust võimaldada. Ning ma arvan, et turvalisus, turvaline keskkond, tundmine, et ma ei kuku läbi, ma saan hakkama. Mind ei jääta maha, ma ei veere kusagilt karusselt maha, on kõige kõige tähtsam. Ja need tudengid peaks siia 60 000 ka tulla, et kui see ei tee asja halvemaks. Aga kui me nagu suudame, eakamate inimestega ja mõnes mõttes oleme meie samasugused täna, on terve hulk töökohti, kus mina juba tunnen, et absoluutselt ma ei saa hakkama. Sellepärast, et need on mingisugused oskused, mida minu põlvkonnal ei ole nagu tunnud naturaalselt, eks ole, mis on sellel Y ja Z põlvkonnal, puutetundlike näppudega sündinud lapsed, midagi pole teha, nemad elavad sünnist saati sellest maailmas, mida meie oleme nagu suhteliselt kohmakalt kuidagi õppinud. Et seetõttu me kõik elame läbi seda koba olekut ja mitte hakkama saamist. Et võtame selle omaks ja ütleme, et see on okei ja toetame igas vanuses inimesi hakkama saama, et see on kõige tähtsam. Kas minister võtab siit sõnasabast kinni ja ütleb, et ta toetab, et kinnitab, et see võrk on olemas ja siis inimesed ei kuku põrandale siis? No praegu ikkagi väga paljud inimesed kukuvad, et ega ei ole mõtet ilustada, aga muidugi see, mida Annika räägib, ongi ju sula kuld. Et aga ma võib-olla lõpetus, ma ei tea, mis hea me peame vist lõpetama. Ma ütlen ühe asja veel, millest pole rääkinud ja mis on minu mantra olnud, aga ma pean siin ära mainima. Et meil on ikkagi ka veel endal potentsiaali läbi sündida oma rahvaarvu, kui mitte nüüd oluliselt kasvatada, siis vähemalt hoida seda. Aga siin on ka ju need samad demograafia numbrid ees. Et selleks võimaluseks on meil ju ainult, et me 10 aastat või 9 aastat aega, kui need suured veel suured põlvkonnad, potentsiaalsed emasid on meil olemas. Nad on nii-öelda sündiseaalised sõna otsus mõttes. Need on need põlvkonnad, kes sündisid siis veel 88, 89, 90, 91 ja siis läks järsku see kukkus kõik ära. Et kui meil täna on umbes 10 000 naist selles ühes põlvkonnas, siis kuskil 13-14 aasta pärast see kukkus kuskil 5000. Et tegelikult need numbrid on meil ka ees. Ja mis on teine huvitav asi, et kui uurida Eesti inimeste käest, et kui palju lapsi nad tegelikult oma pere sooviksid unistusele, nad ütlevad keskmiselt 2,4. Mis tähendab seda, et mitte 2,4 last tahaks, vaid neid, kes tahavad oma pere rohkem kui 2 last, on päris palju. Aga miks nad ei saa, on suuresti, miks nad oma otsust ja unistust elu ei vii, on väga palju seotud majanduslike otsustega. Esimene teine laps mõtteid mitte nii palju, aga kolmandate laste sünd küll. Nii et järgmine 10 aastat on meil võimalus läbi selle ka natuke aidata kaasa demograafia numbritele. Et see kohe ei too tagasi, aga ta, ütleme ikkagi seal paarikümne aasta pärast, 30 aasta pärast on need inimesed siis juba need, kes tulevad tööturule. Ja ma arvan, et selle nimel tasub ka mitte pingutada selle uude sõna. Eestis on kõik asjad muretsetakse Eesti kiires, et ka lapsed muretsemine, aga et teeme nii, et need unistused saaks ellu viia ja oleks ka rõõmu sellest, vaata, mitte muret. Jah, minister lõpetas oma lemmikteemaga ja... Muidugi, usu tunnistus. Aga meie aeg on otsas. Me ministriga jätkame seda vestlust raadius kohe. Aga kõik teie, kes jääte siia aatriumis, saate nendel teemadel edasi vestelda, küsida meie esinejatelt, kelles suurem osa on veel siin täiendavaid küsimusi, sest aeg oli napp ja kõik ei... Ma arvan, et ministril on nii kiire, et ta vist ei jõua vastata. Ühe küsimuse, siis ma lähen. Ma ei tea, raadio toimetaja on juba nii mureliku näo, kui ma näen. Kas ta lubab? Hea küll, proua küsib ühe küsimuse. Aitäh, täna see päeva eest on väga hea. Aga mind huvitab selline küsimus, nagu te rääkisid, et Eesti ja Rootsi pool on nende puudega pensionid väga väikesed ja tulevikus tahetakse midagi muuta. Minul on sugulane üle 40 aasta, kes ei
invaliidiks õnnetusele või. Ja kui tema saab pensioniealiseks, kas on, ta jääb ikka see 190 või riik mõtleb, et tulevikus hakatakse nende kõike tõusma, sest ta üksinda ei ära ju siis ära. No, ma hästi lühidalt vastan, et tänased numbrid kindlasti, noh, nendest numbritest ei saa rääkida täna selles mõttes, mis see tulevikus saab olema. Need numbrid saavad olema suured, aga mure on see suhe sellesse nii-öelda keskmise palka on nali, et seda võiks hoida. Nii, aga nüüd ma tõesti, ma vaatan, Arp vaatab mind juba nii rõõmse näoga seal, et me peame minema, et suur tänu teile ja ärge heitke meelt! Meetme kindlasti. Oja meestid, nagu ütleb uus Eesti president. Just. Me oleme eksi kiinni ka, mis teistkord.